sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Leslie, manipod aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet amang ibingla iti kapadasak iti biag bareng makaibati iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. 5 atawan mi met anagayan ayat kani Eric, ket agdua tawan mi pailaang agdandan na kas agasawa. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Panagkunak, nasingput di bosta, friend. Wan nga rod, sapay na kumaatakas ta. Kasla nasingpet matilangana. Kinmaysa, awan ti starting salary. Naiparehas adagos ti sweldo ta kadagiti sigod akadwa na ije parlor. Excited ak nga ruden nga agtrabaho inton bigat. Oray siyak, friend. Excited ak matan. Kamaudyanan na. Nakasapol tamot langan iti trabaho. Nasingpet pa iti bosta. Nako namon, friend. Oh, kumusta ang itinapanan nyo? Bakit? Good news na kay. Naawat kami matlangan kini Beverly iti trabaho. Ay, kat nasayat no kasta. Mangrugi kami nga ruden inton bigat. Ay na, nakaragrag sakak. Panagkuna kami, nasingpot di boss mi. Kan ayos matisweldo mi kan kwa na. Kasta ka di? Ay, ungayam. Kumusta mo tinapanam iti ili? Di nga'y pag-applyam at trabaho. Awan. Sana ka naawat, bakit? Iti kinaadumi ang nag-apply. Manulang ti qualified. Kasta ka di. Ay, anyangay nga rod. Anos lang ang lakay. Adan tulat na. Mapanak inton bigat iti ili. Padasak asarong karan jasigod abos ko. Bareng adamanan ipamaneho na alugan. Kayat mo asawan. Mayat ka manen nga agsubliti sigod at trabaho. Agmaneho ka manen? Una. Awan mo tin sa bala pagtrabahoak, ano saklatan ti makimaneho manen. Isupay nga igatang kadagiti masapsapol dito'y balay. Friend, masapa ka inton bigat nga umaigya balay. Apay, friend? Tapno saan tan nga agplete ang mapanagtrabaho. Makilugan tan kinilakay ko. Ha? Kayat mo asawan? Mangrugi mo ni Eric nga agtrabaho? One friend, idi na minsan pa yung aldaw. Naimbag man ta nakasapol iti trabaho na. Ay na, jay mo't lasigod abos na idi Naimbag nga rod, tadabakan ti ajip na. Isong at ipasada na. Ay kutuan imbag laangan ngam jaawan. Una, imbag pa'y kunam, tawan pa'y anak mi. No adan akit ay na, nakarkaron arigat. Wan nga may mayat matlaang, numadan kayo ni iti anak. Iti kasta, ang damat inspirasyon yo iti inaldaw. Karkarong aggagat kayo no adan ton anak yo. Wentong friend, dumteng tumat kiti data. Ngam panagkunakit saan pa nga ita. Sige, umayak to nga rod inton bigat ijabalay yo. Tapno makatipid ta iti pamasahe. Ne, adda kayo matatang. Ay, wan.
Nagluto ak ngamin iti niti bamanog. Nangyagak iti si dainyo ka ni Irek. Ay na, agyaman tatang. Di yu pa'y laimbaon ni Vanessa. Ta iso kumanti nang yag dito'y balay. Sa nabali ta si Dagmit. Kaya may sa, kaya't kayo ay makita. Ay, may kawak ngamin. Asan kayo na matatao dito'y balayaw? Anya ngay nga rin tatang. Agtrab-trabaho kami matan adwakin ni Eric. Sana bale, umay kami to inton Domingo iti balay. Ijay kami to ang mga daw. Muna! Umay kayo at agbabanding tayaw. Wen tatang, agpalingki kami to matan kini Eric. Muna! Ay, apay nga awam pa'y ti asawam. Awan pa'y tatang. Ang amangan no pa awi den day chay. Apay, ade bagayo? Saan kami nga gandar di makinati danom nga us-usarek. Kitain nanto kumamanay. Isuka itinang tarimaan mo ilaiday. Kasta ka di, maala, urayan nyo lang nga rudbiitan tatang. Patsyak apaawi den day chay. Anya kamatan Eric. Imbagak matkan ka nga agawid ka adagos kalpasan ti trabaho. Impasigod ko pa'y kan ka idirabi nga agpaling kita. Ngam ita ka lang asumangpat. Alas 5 iti agsapa. Pasensya ka na bakit Naginom kami nga miniti, boss. Naganasan mi ti nagistorya. Diyak mo tin na puutan ti oras. Agsapa kaya men. Anya kamatan, Eric. Saan na bale? Kuyugan ka lang tama pa nagpalingkin ton madamdama. Ituro ko labit. Walay, 2 oras lang. Ay na, jaklapat yan dayta. Ala, maturukan. Awagak laangan ni Vanessa. Isulaangan ti kadwak amapan agpalingki. Ay, nagbanglumit din lutom asida ni nanakaw. Ada pa'y gaya min lutom adikay. Nagadumit na makmakan. Wen tatang, sagpaminsan laang mat. Apay nga adi may manirek. Awan tatang, nakaturog pala dayjay aging gaytan. Apay? Kanyat oras na nagawid. Parbangunin tatang. Iso nga rod matijak kayat kan kwa na. No ijay ayan ti sigod at trabaho na ti ayan na. Saan amapukaw ti arak? Ay, una yan. Ay, bagam ti asawam. Saan na may paret nga ginom? No, kasta ka na yunan na betain. Ay, maday. Agasam taging kat parbangaw. Wan tatang, kasaritak tumanan ni Eric, may papan itiday taabanag. Ipag-Disney! Woo! Lukot ang tinitaw! Ipag! Oh, apay ka didino. Kuha kami ni Bag. Ninsan Eric. Anday di hospital. Ay na, nadisgrasya. Anya? Naidong parti man maniho na alugan. Ay na, anya nga min ayat inararamid mo lakay. Pasensya kan ba kahit aklo nakabasol ko ti amin. Agyaman ka ta saan ka napakaruan. Dayta nga min ti bagbagakan ka. Amom ngagmaneho ka pa'y nga agawid. Ngam naginong kalat na. Anya ka matan. Bakit? Di kan tumit agan anad. Mamin ano nga ibagakan ka adi mo unay ti aginom. Aksidente nga rod. Agan anadak mat. Ngam talaga siguro mapasamak ti kasjay. Kasano pa'y itan? Dakkel ka no ti dadaal di iman manehom. Sigurado asi katimang patarimaan iti dadaal na. Dakkel agastos day chay. Ay na, anya ka din dayta nga inararamid mo, anak ko. Nanang. Daytan ti ibagbagaken ka di pailaang. Saan adakas ti uminom iti arak? Ngam kontrolam kumamat Amumat nga agmaneho ka pa'y. Ano sam ti masermon ang lakay. Ngamin, para matlaang kan katibagbagami. Bakit? Anya gay ita.
Imbis nga trabaho kayo ado at tapno makaurnong kayo. Ngabdi ka kay suna nga urnong yaw. Pagbayad yaw iti pagparipir iti lugan. Kurang pa'y. Nanang. Mala, agawaam ti agpaimbag. Iti kasta, makarwar kan dito'y ospital. Leksyon day taken ka, Eric. Sapay ko taliklikam matan ti arak. Kasano itan lakay? Saan nga umdas ti urnong ta pagbayad ta itilugan a nadadaol? Kabarbaro ajip day jay. Iso a nagdakkel ti bayadan ta. Uwan nga rod. Ay, mangibagak pa'y lakad na nanang. Barang nga da kawartada. Iso pa'y lang ti utangan ta na. Pasensya kan bakit? Nagaramit ako ni ti dakkel a parikot. Mala, di mon panunutan day ta. Tinapatagkot na ispal ka. Uray kasano ti aramidak nga agunget kan ka, nalpasan. Saanan ang maisubli ti amin. Mga ramid talaangan iti pamuspusan. Iti kasta, maipatarimaan ta tinadadaal alugan. Bakit? Pampanunutak nga ilon ko laangan ti titulo ti daga. Anya, Isulaangan ti amok a pamuspusan, lakay. Awan matlaang ti agpautang kadagiti kakabagyan ta. Agtrabaho ta adwa. Tapno matubos tanto mo ilaang ti daga. Iso day ti kanayon kumot nga ibilin kanila kay kong. No kayat na ti uminom, ijay latan balay mi. Kaya't kuman apagsasawan nila kay ko. Ngamawan matlaang ti mapasamak. Nalpasan ti amin. Sa bagay, di namat nagayatan ti kas dyan napasamak kan kwa na. Barang agpanunot matan Kat, sa dino nga iti pagtrabahuan na ita. Awan pa'y friend. Adalang ije balay. Saan pa'y anak kasapol iti trabaho na. Ay kat nabakante ang arod. Ay, una. Pampanunutak nga rod. Aga brodak sa. Ha? Dakil ti utang mi ijay bangko anang ilonak iti titulo ti dagami. Kurang ti sweldok dito eh. Kan oray agtrabaho kami adwa. Agporsyento laang nga agporsyento ti utang mi. Ibagam kanyak, no talaga nga interesado ka nga aga-broad, friend. At amok amabalin at tumulong kan ka. Sigurado ka kaday, tiday ta. Plano manakaw. Wan tatang, aga-brodak laangan. Uray 2 taon laang. Kahit pinalubusan na ka ti asawam. Saan kami pa ang nagsarita, tatang? Ngam amok nga umanugot matlaang dayjay. Tano saan aga po iti inaramid na. Diyak kumamit mapanunot ti umadayo. Kahit kasaritan pa'y nga umunanak ka. Asawam latan ni Eric. Tatang, Wanya man ti plano, naskin mo't amamuan na. Sana mabalin na si kalaang tagplan-plano ka nagdisdesisyon. wan tatang. Kasaritak ni Eric may papan iti plano. Aga-abroad ka kunam? Wan, sana bale. 2 taon laang mat. Bakit? Jakmat kayat amabaybay ang taa dumakil ti utang ta ijay bangko. Aging gaasaan tanton amatubos jay titulo. Pasensya ka na talaga, bakit? Jakmat nagayatan ti amin. Kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. Nalpasan ti amin. Ti aramidan talaang ket agtrabaho. Tapno mabayadan ta ti utang ta. Jak kumakayat nga umadayo ka. Angam na desidido ka nga aga-abroad. Awan mabalin ko, bakit? Ay na, agyaman ak unay iti impo utang mo akwarta, friend. Kasapulak unay daytoy para iti panang ipagnak iti papeles ko. Awan anyaman na, friend. Sikakit di mo. Di ka madanagan. Bayadak tumat lang apaman nga adda kwartami. Uwin ka di. Saan ka mat nga papuraan? Naimbaglaangan, tanda ka lang tapagtarayak no kastoy amagipitak. Kat talaga akas ta ti agayam agtinulong iti amin abanag. No, lakit di tadda na wadwad.
Apay asaan ka matagtagarila ka? Pampanunutat nga mintiyada yung. Ada ka pa ilang dito eh. Ang aglalao ka na danag kan ilim ti marik-rik na. Ay na, unay kan ay. Duwala ang matawon asaan ta makadwa ti tunggal maysa. Adamat cellphone lakay. Isupay lang ati aramatin ta, tapno makapagsarita ta. Huwag matkid niya. Ang pangasim bakit? Anadam ko matibagi mi jaywan. Wen ka di lakay. Kas tamat kan ka amabati dito Kas iti kanayon ko nga ibagbagakan ka. Liklikam ko man ti arak. Huwag bakit? Awan ti rumba nga pagdanagan. Nabayagan aliniklikak ti arak. Agyaman akno kasta, lakay. Nasayat mo ta si Mangpet kan bakit? Apay ka di, Eric. Di mo't inton bigatan ti ipapan mo di Manila. Kat ijayan nga urayam ti flight mo nga agpahong ko. Wan? Nagluto ak iti paborito masidaan. Inayabak mo't ladanan ang kantatang. Aglalang lang tayo pa'y mo't amangan sakbay ti ipapanaw mo. Imbag man ta na panunot mo tinagluto lakay. Una, kasla padispidida mo iso na lang, tadatay lang ang pamilya. Agyaman nak lakay. Awanan niya man na bakit? Ingkag palasin. Kalpasan na, sumaruno ka di kusina. Nalabit nga agturong mo titi dananang kandatang. Idasar ko, ti pangrabyan tayo. O sige, mabiit lang nga rod tagpalasak lakay. Na, unay matanday tanga urok mo, Eric. Nagpigsa. Nagsartang matan. May bayakon. Sa paag tulangan ariingan inton bigat. Eric, bumangon kan. Aldawan. Uy, Eric. Eric. Kasla saan matin nga umang angas ni asawak? Ay, Diyos ko! Nanang! Nanang! Umay kayo man! Kasla saan matin nga umang angas ni Eric! Nanang! Saan? Saan napod na dito Pasensya kayo, Mrs. Dito ang arrival ti pasyente. Eric, bumangon ka dito. Eric, asawa. Kapay ang pinanawan nakmatan. Apay! Mrs., magipagladingit kami tinapas sa makidasawa. Panakunag, kan hindi pa ilarabi anaawanan iti angas na asawa yun. Heart attack tinataga po iti panakatay na. Eric! Eric! Mrs! Mrs! Apay kastoy di ka ulpit ibihag nanang. Ay, isli anak ko. Patibtiram ko matapakinakam mo. Talaga akastoy ti biyag. Ano ti pasamak asaan ang mapakpakadaan. Tsaka mo ti panunutan nanang. Apay kastoy. No kaano nga daw ti flight ko. Sumat ni pan nakatay ni Eric. Kasla kaya't kumatan ti matay. Anyalaunay tinagbasulak iti apo. Tapno aramidin na ti kastoy kanya. Anya nanang. Saan mo asidiran ti Diyos, anak ko? Amin apasamak iti biyag kat adda makagapo. Punuan na sakit kan narigat nga aklunan. Ngam nalabit nga aging galaangan dito iti biyag na. Naganfil ti biyag.
Inalada kami latta ko manado. Tapno saan ako na makariknay ti sakit. Nagsapa unay da ito'y para kini Eri. Ay, Leslie. Diyak sa kabalan, nanang. Leslie, nangyagak iti makan para kan ka. Awan ka nas ko, mga friend. Mangan ka, iti kasta ada pamigsam. Di mo kumabaybayan ti bagim. Ngamin, si kamat lang ti agbalin ang nakakaasin o bilang laeng. Sige laeng, isangit mo no iso ti pakalagaan ti riknam. Unfair talaga ti biyag. Diyak mo no apay ada kami pa'y lang tinakapasamakan ti kastoy. Iti kinaado ti managdakdakas dito'y lubong. Apay ani Eric pa'y tinakasingsingpat nga asawa. Ikamang tayo amin kan kuana. Amok ati Diyos kat saan ama nagbaybay ka. Saan na nga itulok ama pasamak daytoy kan ka no saan mo akabaalan. Amok nga darason no apay anapasamak ti kastoy. Di ka kumamaawanan iti namnama, friend. Amok apanubok laeng ti Diyos daytoy kan ka. Panagriknak idi kat nagbalin anapaidam ti Diyos kanyak. Ngam gapu iti pamagbagakan panang liwliwa ti pamilyak, ininot nga inaklon ko ti amin. Jakmatan intuloy ti nagabrod, ngamin ininawak idin ti anak mi kani Eric. Kat ita, 7 atawan matan ti anak ko. Pinanaganak matlaang daytoy iti Eric. Addaak ita dito'y syudad ti Bagyo nga agtrab-trabaho. Awan matan planok a makiasawa pay, ngamin umdasan kanyak ti anak ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Leslie. Ken ka pagayam, Leslie. Agyaman kami unay iti daytoy apakasaritaam nga ingkaimbinglay. Kas iti kanayon da nga ibaga, saan amang ted tinamarswa iti panubok, aditay kabaalan alasatan. Amin abanag ket adarason no apay a mapaspasamak. Ditay nga rodrumbang asidiren ti Diyos. Ad-adakit di apatibkaren tayo ti pamati tayo ken kuana. Pudno anapukaw mo ti asawam, ngem pinaraburan na kamet iti kinabaknang nga isu ita ti kakaiso na nga anak mo. Alakastan pagayam, Leslie, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Donna, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.